abyandike n'inzabagire muri kino gihugu azabimbwira. Haleluya, haleluya. Humura, niyo yakubise kandi ninagiye gukoma, igiye kuguhoza amarira nubwo abantu batabimenya. Haleluya, nubwo Aburahamu batatumenya, Isiraheli haleluya natumenya, ariko Imana iratuzi. Mani guhumugisha igendera kwiza. Haleluya. Cyangwa uyu munsi Yesu agaca ku nzira umazeho igihe kinini wicaye uvugira ngo haleluya, barasifiwe. Imana izagucaho iguhagurutsa ahantu umaze igihe kinini wicaye. Haleluya. Kandi Imana amaze gusobanukirwa kuba turi hano n'umugambi w'Imana. Haleluya. Ibi bintu muri pija y'Imana, Imana yabiteguye mwebwe mutaraba, ariko ngo Debora, haleluya, ndakwimanye mu maboko y'abataragira. Haleluya. Hari umunsi uzaba uhagaze Nyagasambu. Haleluya. Hari umunsi, haleluya, kuba uri hano ntabwo ari impanuka. Nkunda kubwira abantu, haleluya, indege mu kirere zayoba, Western Union yayoba, haleluya, yo imodoka yayoba, ariko umugambi w'Imana ntabwo ujya ku muntu yahamagaye. Umugambi w'Imana naho abantu bagerageza kuwica, ni hahandi uzamushakisha. Umugambi w'Imana ushobora kutazaho umugambi w'Imana uri ku buzima bwawe, ariko Imana izi igipangu uraramo. Haleluya. Imana izi inzu uraramo, izi n'akaritsiye. Imana imumugisha. Umuntu nagira icyo akurusha wemera. Haleluya, haleluya. John yakoze hasi agiye gutsiba ibuye. Haleluya, haleluya, haleluya. Kandi rikora sintoya ntakira abaririmba kugira abaririmba baze babrutike. Haleluya. Yarihe warabihinduye Mana, yarihe warabihinduye
ariko abantu uzabura ubwiza bw'isura ubura amafaranga aho urucira kwakiri. Haleluya. ubure n'abaviyorozi kwakira Yesu igiye kurengera mu ndabibure baroko ninde wabaroze. Haleluya. igiye kurengera ni Dawidi yari yasanze mu ishyamba. Haleluya. asenga abandi bari mu mandazi ngo twarize n'ibikunda. amashuri imbere y'Imana n'ibikunda. kwiga ni byiza ko twongera no gusenga. Haleluya. aragati buriya rero nyina mukasobora yari cyangwa kibana wanjye we niba bari kuri hidi n'ibikunda. Haleluya. Samweli araza. abageze imbere bakatumva n'uyu tu mavuta. Haleluya. yanga kuva mu ihembe ntibikunda. hari nyiramavuta. hari impamvu nitwa pasiteri ukaba uri umukristo. Haleluya. Haleluya. ntabwo yaturagije kubera ko ushoboye ahubwo yiyemereye Yesu ishoboza. Haleluya. nimuhumure amavuta ivuta ryawe nta muntu uzageze. ifi yawe nta muntu uzayiroba. Haleluya. agasozi kari mu mwambaro wawe ntabwo uzakarenda utambaye iyo kanzu. ukugira ngo Imana. Haleluya. ngira amagambo menshi reka mukama mu bintu ngira naka. Haleluya. Haleluya. imbaraga z'akanwa Imana ishimwe. siku ya kubarikiwa ni leo. kama wataka msaada ni leo. umunsi wo gutabarwa n'uyu munsi. nimba Imana iguhaye gufasha n'uyu munsi. Haleluya. Imana ntabwo igikoresha ahubwo ikora uyu munsi. Haleluya. turashaka ko bimenyekana ko ariyo Mana ya Isiraheli. ntabwo ari ejo today aujourd'hui leo leo. Haleluya. ntabwo ari ejo n'uyu munsi. abyandike n'inzaba nyiri muri kino gihugu azabimbwira. Haleluya. Haleluya. humura. niyo yagukubise kandi ni nayo igiye gukoma. igiye kuguhoza amarira nubwo abantu batabimenya. Haleluya. nubwo Aburahamu atatumenya Isiraheli. Haleluya. ntatumenya ariko Imana iratuzi. Imana iguha umugisha igendera kwicara ubwo wagira ngo nayo ikureberemo uyu munsi. ikurebe ijisho ryiza kandi iguha umugisha. Haleluya. mugire gutya abantu bakiri hano tugiye. uri byose nta kikunanira.